Ib, nej nyob saum ko xwb los sav? Ua, cov yawg, niam tais poj dab pom peb los. Ib, nqi los nqi los, coj nej cev nqaij los rau kuv noj zoo zoo xwb ces txaus tag ntag. Tsuag tsuag nawb cov yawg nawb, nraum nroos nawb, hla ob lub rooj no sab nraud ces twb txog zos lawm ntag. Npawg Chua, nej av tsis hiav mus es nej ua siab mus ua cov pov tseg ntawm no. Tsam ib pliag niam tais poj dab caum tau nej ces peb sawv daws tuag tag nrho npawg Chua. Nej av tsis hiav nej mus es mus ua cov ntawm no nej tsis txhob txhawj txog ua npawg Chua. Tsis txhob txhawj kiag li ntag npawg laus, txawm li cas los koj thiab kuv peb yog ib pab phaj ntais uas sib hlub tshaj plaws lawm, peb yeej tsis kheev muab koj tso pov tseg ib leeg ntawm no kiag li. Cia sawv daws ciaj tuag ces sawv daws tuag xwb. Nej cov nyuag ntawm ko, nim txawj sib hlub diam, nim sib pus khiav tsheej pab xwb, tsis nyoo tso ib tug pov tseg kiag li. Nej yuav tsum tau sib hlub xwb xwb tau kuv caum tau nej tso. Kuv muab nej tom kom tuag kom tag mas nej mam li mus sib hlub hauv ntsug nyoog teb xwb. Tsis txhob lauj, yog li cas rau qhov lawm? Tsis ua li cas cov hluas, tsuas yog hais tias daim tawv ntog xwb. Sab dua lawm khiav tsis tau li los cov hluas. Tsuag tsuag txiv xeeb laus, cia li mus tam sim no, niam tais poj dab caum txog tod lawm. Sab dua lawm khiav tsis tau li lawm. Ntawm no me tsob ntoo thiab. Cov hluas, kuv xav mas peb cia li khiav nce tsob ntoo no lawm xwb. Tsis li ntawd ces peb yuav tsis dim kiag li lawm ntag. Kuv sab heev lawm khiav tsis tau li lawm cov hluas. Nce ntoo no los? Ua li ntawd los kuj tau, yog li ntawd ces kav tsij nce nram nroos rau saum tam sim no. Npawg laus, khwv khov kho na, kuv yuav ev koj nce ntoo lawm. Cov nyuag tsov tom no cas yuav khiav ceev ua luaj li thiab. Yus plhaws txog lub roob mas lawv txawm siv plhaws txog lub hav, yus plhaws txog lub hav xwb mas lawv txawm siv plhaws lub roob lawm thiab. Ntsuag qhov twg lawm puas tas? Kuv txog puag sab roob tid kuv twb nyuam qhuav pom lawv khiav khiav los ploj rau ntawm no lawm xwb. Cas kuv khiav khiav los txog rau ntawm no ho tsis pom lawv qhov twg li. Tsis hnov ntxhiab tsw li lawm thiab. Hnov ntxhiab tsw tsw los mus xaus rau ntawm no lawm xwb. Cov niag ntsej muag no ntsuag qhov twg lawm tiag? Mus no rau tod seb puas ntsib lawm cov niag tsov tom no. Cov yawg, niag ntsej muag niam tais poj dab ntawd tsis pom peb, nws mus dua tod lawm tiag. Ib, ua li cas es ho tsis ntsib tsis pom qhov twg li? Yus twb mus nrhiav tag lub roob tid los tsis pom ib tug hneev taw, tsis hnov ntxhiab tsw mus dua qhov twg li lawm. Cov niag ntsej muag no khiav dua qhov twg lawm tiag? So ntawm no ib pliag tso seb os, sab ua luaj li. Ib, cov niag tib neeg tsov tom no es, ua cas yus twb caum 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 ib tav su no tshaib plab tag li. Yus twb xav hais tias zaum no ces yus yuav caum kom tau, ntshe yus plab yuav tsau no. Cas caum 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 tseem los ploj rau ntawm no ntshe tsis pom lawm thiab. Khuv xim ua luaj no li. Cas yuav npau kuv taws tag npaum no, cov niag ntsej muag tsov tom ntawd. Lam hais tias muab txoj hmoo kuv tau ntsib tau pom dua ib zaug ntxiv mas kuv yuav tsis ob ev li puas tas lawm, ntsiab ntho tuam kiag tom pov hniav zom kom ntsoog mos nyoos nqos kiag xwb ntag. Cov niag tsov tom ntawd cas yuav tuaj kuv kuas ntis kuv, ua rau kuv tsis tau yoo pw li. Twb xav hais tias muab caum tom kom tau no, cas tseem khiav dim lawm thiab. Sab ua luaj no li thiab. Ntawm lub hauv paus ntoo no los nrov ntoo yoo pw kawg thiab. Pw rau zog ntawm no ib pliag tso es zoo sab mam li mus tsev seb os cov niag tsov tom no. Pw tso lauj, sab dhau lawm tsam mob laug. Ib, nej nyob saum ko xwb los sav? Ua, cov yawg, niam tais poj dab pom peb los. Ib, nej cov nyuag tsov tom ntawd ko, nej nyob saum ko xwb, kuv twb los ntshe hauv no ntev tas npaum ua cas nej ho tsis qhia kuv? Kuv nim xav hais tias ntshe yog nej khiav dim kuv caum tsis cuag nej lawm no. Qhov tseeb tiag yog nej laum mus nkaum saum ko lawm xwb los sav? Nqi los nqi los, coj nej cev nqaij los rau kuv noj zoo zoo xwb ces txawm tag ntag. Nej puas cia li nqis los? Yog nej tsis nqis los kuv los tuaj txog ces nej txhob tu siab rau kuv. Niam tais poj dab na, peb yeej xav nqis kawg tab sis peb nyob rau saum no ces xyov yog ua cas ceg ntoo khuam peb tsuag, peb sab tes tuav ntoo khov lawm ces peb txawm yuav xav nqis npaum cas los peb nqis tsis tau lawm na niam tais poj dab na. Es koj txhob tu siab rau peb os. Nej cov nyuag tsov tom ntawm ko, cas nej yuav mus txawj dag tag npaum li. Tes yog nej sab, yog nej tsis khawm ntoo, ntoo yuav ua cas khawm nej. Nej tsis xav nqis xwb, nej niam hais lus kuas tis diam. Kuv los tuaj txog mas nej kawg tuag xwb, nej puas cia li nqis los tam sim no? Niam tais poj dab na, qhia kiag ncaj ncaj rau koj hais tias peb yeej tsis nqis kiag li lawm ntag. Yog hais tias peb nqis los koj muab peb tom xwb no ces peb yeej xum nyob rau saum no xwb niam tais poj dab. Yog hais tias nim no koj xav los tuaj no ces koj kuj los tuaj xwb tiag, los tuaj es peb sawv daws ua tshaj los tsag saum no xwb thiaj lom zem os niam tais poj dab. Ib tsov tom no, cas yuav mus hais lus kuas tis kuv diam, tsis tau lawm, zoo li no ces los kiag mus xwb ntag. Nej cov nyuag tsov tom saum ko, koj niag ntsej muag hais lus txhawv qa tsawv ntawm ko, ntxim ntub diam, kuv los tuaj txog mas kuv muab koj tom noj kiag ua ntej xwb ntag. Los mus seb os. Ua cas nplua luaj thiab? Ib tsov tom no, tsob niag ntoo no ua cas yuav mus nplua tag npaum li, laus nplees laus nplees xwb laus tsis laib li. Zag no tsis zoo li zag ua. Thaum yus tseem me mas laus txiv kab thoj thiab laus txiv mas qheem mas xa ua nws ti nkaus ntsis xwb. Nim no laus lawm mas tsis zoo li thaud lawm. Nim heev diam, ua cas ho laus nplees laus nplees poob tseem kwj tw ntub ntub xwb. Heev diam los tuaj ntxiv mas nws daim niag tiaj kaus poos ntawd tseem tsis khuam ceg ntoo poob tsis ti av seb mas tsov tom no. Ib, nej cov niag ntsej muag saum ko, txawm kuv laus tsis laib tuaj los nej txhob xav hais tias nej yuav dim kiag li. Kuv twb tseem tshuav kuv rab maum txua ntawm no, kuv mam li xuas maum txua ntov kom tsob niag ntoo no vau nrov vag ces kuv muab nej tom kiag xwb ntag. Hej, niam tais poj dab, tsis txhob ua li ntawm ko lauj. Tsis ua li ntawm no yuav ua li cas? Txawm tsis ua li no ces kuv yeej tom tsis laib nej li. Nej cov niag tsov tom ntawm ko, xuas maum txua plawv plo plawv plo kom ntoo nkoj hlo xwb ntag seb. Cov yawg, zaum no ces peb kawg tuag los zaum no niam tais poj dab ntov hauv paus hauv lawm a. Yuav vau lawm ntag, qaij qaij lawm. Mus nyob puag tom ntsis tov tos seb, vau los ces tom kiag xwb ntag. Nyob ntawm no tos ntag, vau suav los ces tsawv nkaus nto kiag hlab pas xwb ntag. Lub ntsis ntoo vau los kom ncaj ncaj kuv, vau los lawm ntag. Cov yawg na, tuav ntoo kom khov khov na. Vau los lawm ntag, qaij deg los lawm ntag, lub ntsis ntoo los ntawm na. Khiav tiag no cov yawg na. Tsov tom na, txhaum yus sab luaj li. Twb xav hais tias los mus nyob ncaj ncaj lub ntsis ntoo no, poob suav los yus tej txhom laib no, nim hu hu lub ntsis ntoo kom vau los ncaj ncaj yus, txawm vau los ncaj ncaj yus tiag, los mus tais tib teg yus, ua rau ib ce mob ntsoog ntsaws li. Ntshe yuav mob laug ntev xyoo. Yus lub phem no mas tsis tau tawg, zaum no lawv khiav dim tag lawm ces yus ua siab yoo. Ab, cas tsis pom kuv me los li ne? Kuv me twb hais tias kuv me tawm mus saib sab nraud seb yog lub niag suab tsi nrov nrov sab nraud tuaj xwb na, ua cas kuv me mus ntev ua luaj li. Kuv tshaib tshaib plab lawm, sim tawm mus nrhiav seb kuv me ua qhov twg os. Kuv me, kuv me, kuv me, tsis pom kuv me, kuv me mus qhov twg? Ub, kuv me yog tsov tsov lawm. Kuv me, kuv me, kuv me, kuv me, koj mus dab tsi los? Me ab naib, nws me twb hais tias kom nws nyob twj ywm hauv qhov cua, nws tsis txhob tawm tuaj sab nraum no, tsam Suav phais tsib tshom thiab Vam Laus ev no es, cas nws tsis mloog lus, nws tseem tawm tuaj dab tsi sab nraum no. Kuv me, koj mus dab tsi koj mus ntev ua luaj li? Kuv tshaib tshaib plab lawm, koj nqa puas laib noob qes tib neeg los rau kuv, kuv me? Nqa tsis laib os me ab naib, nws me mus kam kam kam, nws me twb yuav luag tuag. Tshuav me me ces nws twb tau ua ntsuag kiag lawm os me ab naib. Nws me mus caum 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 noob qes tib neeg na, nws me mus kam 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 ntoo muab nws me tais ua rau nws me ntsuj ntsuj, nws me twb yuav luag tuag es no. Yog nws me tsis txhob yog niam tais poj dab, nws me yog niam tais tib neeg ces ntshe nws me quav twb txaws tua, nws me twb los tsis txog ntawm no me ab naib. Muaj li ntawd koj thiab kuv me, es kuv tshaib plab, koj mus nrhiav dab tsi kuv noj kuv me. Nws tshaib plab lawm puas yog? Yog li ntawd mus hauv tsev me ab naib, mus hauv tsev nws me mus muab tshuaj kua muag tsuas tsuag rau nws me lub cev kom nws me tus mob zoo nyob tso, nws me mam li es lub kawm mus khawb qos ntiv qos ntoo los ci rau nws noj na. Nyob zoo os nej cov xav xav kom ua kab tus es no noog kuv na, hais tias thaum twg kuv mam li qhia. Tsis no kuv npaj txhij qhia lawm na, es yog leej twg xav kawm thiab no ces tiv tauj rau kuv tus fev thiab tus lej xov tooj ntawm no. Kuv npaj txhij qhia kom zoo thiab ntxov tshaj plaws kom koj nkag siab thiab ua tau ib yam li kuv, seb koj puas muaj siab kawm thiab ua tiag tiag xwb. Yog koj ua tiag lawm ces yeej ua tau xwb os. Ho kab tus kuv ua ntawm no ces yog siv xov tooj ua xwb na, txawm tias koj lub xov tooj yuav yog hom kim los yog pheej yig, tsuas yog koj twb saib tau kuv daim video no xwb ces yeej ua tau zoo ib yam xwb os. Ho ntawm kuv txoj kev qhia ces tsuas yog ua video rau koj saib kawm xwb, txawm koj yuav nyob rau qhov twg lub teb chaws twg los yeej kawm tau ib yam os. Es yog leej twg xav kawm thiab no ces tiv tauj rau kuv raws li ob txoj ncauj ke kuv hais tag los no, es los peb sawv daws kawm ua mus ua ke os sawv daws.